Kak yang punya darah rendah, asam lambung, anemia, ibu hamil, ibu menyusui, boleh nggak sih minum infused water kenanga? Nah, gimana nih aturan minumnya supaya aman dikonsumsi? Jadi di dalam bunga kenanga ini terdapat zat tanin, beda ya antara bunga kering dan bunga segarnya. Kalau bunga segarnya, satu bunganya ini terdapat 0,05 gram zat tanin atau setara dengan 50 mg zat tanin. Kemudian di bunga keringnya, satu bunganya ini terdapat 10% dari berat bunga kenanganya. Jadi misalnya bunga kenanganya yang kering ini kan biasanya 1-2 gram. Nah ini kurang lebih 0,1 gram atau setara dengan 100 mg zat tanin. Nah jadi gitu ya teman-teman soal zat tanin. Nah soal resep infused water yang kemarin aku share ke teman-teman, itu kita menggunakan 250 ml air untuk 2-3 bunga kenanga. Ini artinya terdapat kurang lebih 150 mg zat tanin. Nah untuk kenanga kering ini gunakan 1-2 bunga saja dalam 300 ml air ya. Kemudian manfaat zat tanin itu banyak ya teman-teman. Pertama, dia ini sebagai koagulan, jadi ada sifatnya bisa menyerap racun-racun dan kotoran di dalam tubuh. Misalnya kalau teman-teman lagi diare, nah ini kotoran-kotoran di usus ini diserap oleh zat tanin. Makanya nanti yang lagi diare ini cepat sembuh ya kalau minum herbal atau obat yang ada kandungan zat taninnya. Kemudian menyerap cairan berlebih, nah jadi kayak misalnya keputihan ini bisa sembuh karena zat tanin. Kemudian ada juga bau badan ya, banyak manfaat zat tanin. Kemudian bagaimana jika kita menggunakannya berlebihan? Kelebihan zat tanin juga bisa menghambat penyerapan zat besi di dalam tubuh, di mana zat besi ini adalah komponen utama terbentuknya hemoglobin atau sel darah merah. Fungsinya untuk mengikat oksigen dan menyalurkannya ke seluruh jaringan tubuh. Akibat ini bisa menyebabkan anemia teman-teman ya. Jadi kalau teman-teman ada darah rendah, kemudian anemia, ibu hamil dan ibu menyusui, harap bijak menggunakan bunga kenanga atau bahan lain ya, herbal lain yang mengandung zat tanin. Nah gitu ya teman-teman, sedikit sharing aku tentang zat tanin. Jaga kesehatan selalu. Dah.